Bek den e ultimo parti aki di Moro Bon Dia pa awe djamars 26 di januari. Y ta un placer pa nos yama bon bini bek den Moro Bon Dia señora Kathleen Giterson, kende ta un, ja, bo ta escritor, bo ta skirbi poema tambe. Y awor bo tin pa conta nos no solamente di un concurso, pero tambe e hecho cu un website cu bo tin ta cumpli 10 aña di existencia. Fantastico. Welcome back. Cerca nos den Moro Bon Danki, Dia. Semper un placer pa ta den Moro Bon Dia. Feliz mainta na tambe na boso televidentenan. Y ta berdad, mi ta back, e bes aki cu algo special. Den pasado mi ta pa riba den Moro Bon Dia cada bes cu sea un buki of mi ta conta algo di website, pero awor aki mi ta como cu 10 aña pasa, anto nos ta celebra, anto nos a pensa pa celebra grandemente cu un concurso di poesia, mi di no. Si mi por bin Moro Bon Dia pa tur hende sa e lo ta tremendo. Fantastico. Aki sigur ta caminda cu mi tambe kier henter reino ta haña sa di e concurso ta importante paso tur por participa tambe. Correcto. Pero prome cu nos yega na e concurso, ban pa e website prome. Cu ki intencion, señora, a cuminsa esaki 10 aña pasa? Anto kiko ta e website mes tambe, e Bom, pagina? 10 aña pasa, tur cos cuminsa, mi ta gusta skirbi poema. Anto mi a saca un buki poesia, anto mi a saca buki mi di e tempo y tur cos ta website, no? So, awor aki tin mas social media, cu app, cu esey, pero e tempo ta website ta cos, anto eu ami cu Gispi, Gispi ta e anfitrion di e website. Anto Anto riba eu bo riba Si, bo paña. Gispi ta aki nos host, nos anfitrion di website, anto asina, eu nos a pensa, bon, website ta in, laga nos tambe ban pa website, anto eu e website ta e nomber di buki. Eu di manera e website ta lanta. Cu ta djisunpensamento punto .com. .com. Ora nos bishita djisunpensamento.com, kiko tin riba e website? Bo riba e website, ta un website, laga nos yama di arte literario, cu esey kiermen, bo ta haya diferente cos. Por ehempel, mi tin diferente rubrica, segun mi nan ta un 30 rubrica asina, anto cada rubrica ta trata un aspecto. E website su lema ta, e ta bisa Djis un Pensamento, un e-magazine pa inspira, educa, concientisa y entretene. Anto, bo di inspira, bo tin algun rubrica, por ehempel, bo tin un ta navegando, cu ta buscando un idea, tin un ta bisa Palabra di Dios, cu tin bo tin video, bo cos pa inspira, cu ta bay un tiki mas den e ramo ey, pero bo tin tambe manera honor na autor, tambe da cada bes mi tabata duna honor na un di nos autor of autor internacional, como cu mi ta skirbi, anto mi gusta tambe, mi tin mi autor internacional cu mi ta stima, tin algun mas pret, mas mi ta gusta cos pret. Anto asina mi ta duna tin bia autor local y autor internacional. Ma e bes aki mes honor na autor, mi a duna na mi tata defunto, pasobra el a publica un buki, cu ta un historia real. Anto eu m'a dedica e bes aki na mi tata, asina, tin Tuma Boca, mi a pone dos fragmento di buki den dje, y despues bo tin cu educa, y na mi tambe, por ehempel, mi tin un rubrica cu yama Floria Memoria. E rubrica cu semper ta trata tecnica na literario. Ki ta e diferencia entre metafora cu metonimia? Ki ta onomatopeia? Ki ta retorica? Ki ta asina den e rubrica mi ta pone cada bes cos nan santo. Hopi ta cos mucha nan ta na scol. Pasobra hopi ta mucha na scol secundario ta acerca mi, so nan sa mi ta skirbi, mi ta docente. Awor mi ta un ex docente, pero mi ta hopi den idioma, mi ta un traductor. Anto mi ta hopi den idioma, mi stima idioma. Anto den e ramo e den e rubrica na mi tin cos di idioma, cos di proverbio, tin bia bo tin chiste tambe. Paso chiste tambe ta idioma, pa ta chiste, anto mi ta siña nan tambe. Ok, chiste tambe ta un arte narrativo. E ta pret, pero bon mira, si bo wak esey tambe tin charada, cuenta di mes kiermen den e ambito e bo ta haya un tiki di tur esey den rubrica nan riba e website y mas claro poesia y poesia cu ta inspira cu mi gusta mundo tambe. Awor aki ne cuatro idioma nan bo ta haya na tur idioma nan. Si, ingles, spaño y hulandes. Y mi ta purba moda di stimula nan tambe pa nan skirbi, no? Duna nan algun tip pa nan skirbi. djisunpensamento.com. Anto, awor, den cuadro di e 10 aniversario aki tin un concurso di poesia. Cu persona nan bosnan cu ta aki por participa. Right? Anto, ta, Correcto. bo bisa, e ta un concurso internacional. Paso di mes nos ta papia di den reino, pero bo por ta biba afo tambe Bo por. y participa. Over di kiko bo tin cu skirbi un poema? E ta un, como cu nos ta 10 aña, bo mi di lag'e pa e persona mes decidi. Bo habri nada, e no ta nada dificil. Bo mes ta scohe bo tema. Bo mi por pone un tema bisa, laga bisa, nos ta ban skirbi algo tocante celebracion, como ta 10 aña, mi di no, bo laga e persona mes. Si e persona ta sinti cu skirbi algo pret, pero e ta pensa algo pret, e ta asina Un poema chistoso. Si un persona bisa bo sa e ke algu profundo, e ke algu mas aleu, aña pasá tabata un aña pisá, bo sa e ke ekspresá su mes djesei e por. Si e persona ta un persona, bo sa, masha romántiko, e ke skibi algu di amor, e por. Ke men e tema ta habrí, bo mes ta skohe bo tema, anto solamente bo ta bo ta mará asina na e kantidat, no? Sí, splika nos di esei paso bo tin un límite así ku bo tin ku tene kuenta kuné. Korekto. Bo por kuminsá for di sinku verso òf liña, esunnan ku hende komprendé mas mihó, sinku verso te 20. Anto sinku verso ta masha chikitu. Por ehèmpel, hopi di nos konosé haiku. Limerick, hopi hende sa tambe ki ta limerick. Hopi hende sa noneto ta nuebe. Bo ta kuminsá nuebe, ocho, shete sílaba, kaba na un sílaba. Asina noneto. Tin masha hopi di e poema kòrtikunan ei. Anto si bo sinti bo sa mi ta bai skibi un haiku, bo por skibié. Bo ta pens'é profundo. So haiku hopi bia bo ta sa bo ta pensa, pero den tiki palabra bo ta bisa hopi. Pero si bo bisa, No, mi mester mas tantu pa mi ekspresá mi mes, bo por bai ku 20 liña ku ta basta, no? So bo tin strofa kuater, kuater, kuater. E ta e ta basta tòg. E ta basta. E ta habrí na e persona. I e ta importante ku e ta original di mes, no bai copy. Awor nos un pone anto un hende bisa, Hey, that is mine! Afó ya komo ku e kòrda bo mundu henter, no? Bo por ta na China, bo por partisipá. Anto, sí, a taba pone bo bo nomber bou di dje, anto no Lo ta iba. gata, sí, bo a kue, anto esei no, paso e ta habrí, ke men tur hende por wak, anto p'esei nos ta bisa, riba ta gewoon skibi bo datonan, anto bo ta skibi ku si ta bo mes ta e, bo mes tin derecho outor, anto dado kaso bo gana pa nos por publiká. Awor e ora i tin tambe di mes e tema señor a splica caba y tambe e mas gusta loke bo pone na edad cu bo por tin 13 aña, bon esey ta e edad pa cuminsa pero te 100 plus. Corecto. Si no pasobra para bon bida ta sigui anto bo sa kico ta pret riba mi riba website den si mi no ta reta den e seccion di nabegando abou mi tin algun poema cu ta inspira. Na ingles bo ta haña inspirational poems, anto tin unu di un señora ku mi a pone, anto e señora di el a skibi e ta tin 97 aña, e yama Life, Life, anto e ta un bunita poema, 97 aña e señora a skibi, awor aki mi ta kere el a fayese kaba si, pasobra si ta poi aña noventa i pico nai, pero ya bo no sa nunca, You never know. You never know, nos ta spera, pero. Pa mi stimula hende no. Ke men di 90, 100 plus bo ta sinta mane e penshonadonan tambe ku por ta nan ta wak mori un dia of algu bo sa skibi algu mand'é. Ok, Skibi mand'é. Anto di unda nan tin ku mand'é? Nan ta mand'é na e website su email, nos email ta djispi at djisunpensamentu punto com. Ok, Djispi, fásil. DJ, djispi at djisunpensamentu pegá na otro punto com. Nan tin te 15 di febrüari próksimo? Sí. 15 di febrüari t'e fecha límite, nos ta spera di haña, sí, te 15 di febrüari pa nos. Anteri, Claro, tur hende ku partisipá na un konkurso ta bisa, ok, pero kiko tin aden pa mi? Awel sí, komo ku nos ta kos di idioma, di skibi, mi ke stimulá nan tambe, anto nos tin, nos website tin un online store. Anto nos ta traha pakete di buki i CD, pasobra mi ta, mi ta saka CD tambe komo tanchikèti, mi ta tanchikèti tambe ku ta mas pa mucha. Pero e reinan ta haña buki i CD i nan ta haña un sertifikado tambe. Eso ta leuk no, 10, 10, semper hende nan ta gusta e papia pasobra bo sa haña un sertifikado ku mi ta un dje 10 ganadónan. Anto dikon 10? Pasobra nos hasi 10 aña. Ka men pasa nèchi, 10 aña, 10 ganadó. 10 ganadó. 10 ganadó, si. Nos no ta bai pone un, dos, tres, nos ta pone gewoon e diesnan mas original ta bin riba dje. Anto nan ta haña nan bunita sertifikado di ekselensia pa nan pasa broma kuné ku nan a gana. Ata aki riba bo pantaya televidente djisunpensamentu.com i nan bo ta haña tambe e email ku bo por manda bo poema original aden promé ku 15 di febrüari. Masha importante e tópiko, e tema ta bo ta skohe. Importante ta si ku e ta entre 5 te ku 20 verso òf liña. Anto yori loke bo por gana ta pakete di buki i CD di e online store i tambe di mes sertifikado di ekselensia. Fantástiko! Señora Giterson, masha masha pabien ku e aniversario aki. 10 aniversario ta algu fantástiko. Bo pashon ta gewoon sali di paden. 10 aña pasa asina, mi bo kere. Sí, no? Anto ainda bo ta pasando dushi. Sí, ainda ku poder di Dios nos ta sigui. So idioma ta dushi, no? Anto esei mi ta bisa tur hende, idioma ta dushi, ke men lesa ta dushi, idioma ta dushi. Anto awor aki bo mes tambe, mi ke motiva hopi hende ta lesa nan no ta skibi. Mi bisa no, kuminsá skibi kòrtiku, mi mester ta algu No profundo. no? E ta tin bia un hende por ta tin e den dje en sa mes ku e tin e talento ei. Pues akinan bosan tur ta invitá pa partisipá djis un pensamentu punto com di señora Kathleen Giterson. Fantástiko! Danki pa tabata huntu ku nos. Pabien sigui ku e bunita trabou di kontribuí na e arte aki di poesia. So promé ku nos a bai e break mi a bisa ku nos ta bai papia tokante un arte, esaki tambe ta un arte de facto, Sigur, no? arte Personanan, literario. exactamente, pues danki pa sigui bendiciona nos pais, bon, de facto henter mundo ku bo bunita poemanan. Danki. Por kun krenchi nos ta yuda. Ai si, Danki. tur krenchi bo ta yega un kaminda. Bo ta yega. I ku e kombersashon aki masha ameno ku señora Giterson nos yega tambe na final di e edishon aki di Mòru Bon Dia. Pa awe djamars 26 di yanüari danki pa tabata huntu ku nos. Mas aki ratu di mes nos ta kontinuá ku Done un Chans ku Antonieta, despues nos tin Telenotisia i tambe Traimerdia i mas atardi mas di nos programashonnan Bon Nochi Kòrsou i awe nochi klaro ocho ora en punto nos Boletin Estelar. Nos ta warda bo i nos ta warda bo sigur. Mañan mainta mitar di shete en punto pa otro edishon di Mòru Bon Dia. Te mañan.